Madaydayaw ti Apo, idaydayaw yu ti Diyos iti templona. When idaydayaw yu tinalangitan abilig na. Idaydayaw yu gapu kadagiti na indaklan agapuanan na. Idaydayaw yu gapu iti matukod a kinatanok na. Idaydayaw yu abuyugan ti trompeta. When idaydayaw yu adanggayan ti lira ken arpa. Idaydayaw yu kadagiti tambor ken salsala. Idaydayaw yu kadagiti arpa ken plauta. Idaydayaw yu kadagiti awing ken piang-piang. When idaydayaw yu babaen itinapigsa nga awing dagiti piang-piang. Idaydayaw yu ti Apo dakay amin a sibibiyag a parswa. May daydayaw ti Apo. Kararag tayo, mga asi kinayat nga apo mi Jesus, at ti kami iti uneg ti balay mo nga agdaan, iti napakumbaba a puso, tapno mang ted ken ka ti pamadayaw, ken panagyaman. Agyaman kami iti bendisyon nga mauawat mi iti itinaldaw, kasamit ti panangaywan mo kada kami, ken ti panangted mo ti pigsa ti maysa ken maysa kada kami nga kankanayon o Diyos. Kas mangrugay kami ti panagdayaw itangal daw, dalusam ti puso mi, kan panunot mi o Apo Diyos. Tapno na dalus kami nga sumango, ken agdingeg, iti tinapay ti biyag, babaen ti aramate nga mensahero ni Pastor Jen Galanza. Pakawanem dagiti basbaso mi o Apo, napuutan mi man wenno saan. Bendisyonam ti panagdaydayaw mi itangal daw, makikadwa, kakada kami o Apo, babaen ti Espiritu Santo. Dahil ti kanayon nga dawat mi tinapatinganagan mo, Jesus. Amen. Impudnok ken kakadagiti basol ko, jak inlimed dagiti labsing ko, inkidden ko,
nga ipudno ken ka dagiti basbasol ko kinunak, ket pinakawan mo dagiti amin nga salungising ko. Maawis kayo amin kakabsat, ti siya sino man nga kahit natagparintumeng, agtarigagay, nga dumawat ti pamakawan ni Apo, bayat tinatal na tukar ti organo. Agkararag tayo. Mananga si a Diyos mi ipudno mi nga nagbasol kami ken ka iti kapanunutan sa uken aramid. Gapu kaligiti inaramid mi ken dagiti di mi na aramid. Dila ka nga inayat iti intero a puso mi. Saan mi nga inayat dagiti kaaruba mi akas ti bagi mi. Naing kalintigan a maikari kami ti panangukom mo. Gapu kada kami, ken gapu ti anak mo ani Hesu Kristo, na asyan na kami. Pakawanen na kam, pabarwen na kam, ken iturong na kam, tapno maragsakan kam nga agaramid ti pagayatam, ket magnakam kalagiti dalan mo, amang iturong iti dayag mo. Amen. Amen. Maawis ngayon dagiti asers nga makaurnong ka dagiti sagsagot nga agpaay iti pakapentenar iti iglesia. Naimbag nga bigatay amin kakabsat. Good morning. Ayan, nagyaman tayo kinaapo iti daytoy nga kanito. Ti impay namanen nga gundaway tapno sang kamaysa tayo nga agdayaw ken agyaman ken apo. Medyo basit tayo tata gapo iti maysa nga aramid dagiti INC nga dati peace rally nga mangangay diti Quirino Grandstand
ket ado ti paset ti kalkalsada ti aglawlaw ti church tayo ti han nga passable nga medyo marigatan nang rona iti parking space kadigiti kakabsat tayo nga ada ti luglugan na ngem numampay kasta gyaman tayo iti presensya ti tunggal may sa kanya tayo ken kastamet dagiti kadwa tayo iti online live streaming iti Central United Methodist Church nang runa iti Ilocano service ket agyaman kami iti agtultuloy nga panakikaaddayo sa dino man ti ayan nyo dito'y Pilipinas ken kastamet ti Balasiw tao. Ket kablaawan tayo man dagiti amin nga kakabsat tayo nga nagkasangay iti daytoy nga agkasangay daytoy nga lawas ken kastamet dagiti anibersaryo ti kasarda ket agyaman tayo iti daytoy nga aldaw ket birthday ni JV ayan birthday kastamet kini dati kabsat ko nga pasaray umaytoy ni Loymar Galanza Vicente ket into no tata nga 16 ket into no 19 isumet ti birthday ni Ate Freda Asuncion ken into no 19 kastamet ni kabsat nga Cesar Sevilleja nga umaymot dito ayan tayo ken kastamet into no 20 isumat ti kasangay ni ti Church and Society Chairperson tayo ni Ate Mara Panganiban ken kastamet kini Ate Judy Kitlong ket into no 21 isu ti panagkasangay met ni kabsat nga Elka Larida ken into no 22 isumet ti birthday ti lay leader tayo dito Central ni Kuya Dario Borge ken into no Sabado isumet ti birthday ni kabsat nga Alex Colyarin ken ni Rhea Joyce Ramiscal into no 19 ngem adda iso na jay Balasiw taaw daytoy nga kabsat tayo ket kablawan ta kayo ket agtultuloy nga ti bendisyon ni Apo ti paina kadagiti bibiyagyo ti panakaabot yo iti panagkasangay yo iti daytoy nga lawas. Adda ka di pay dagiti ag birthday tatta nga hangko nga naibaga ngem adda ye Inspire nga hangko unay pay nga kabisado ngem no addaman kahit ko nga kablaawang kayo ti agtultuloy nga bendisyon ni Apo ti panagkasangay yo iti daytoy nga lawas kakabsat. Ken kastamet nga adda dagiti bisita tayo kakabsat iti daytoy nga kanito ayan no addaman kakabsat agyaman kami ti agtultuloy nga panakipasetyo ditoy Central United Methodist Church ket saan ko mga daytoy ti umuna nga maudi nga ti panakipasetyo iti aramid ditoy gimong dagiti Ilocano ditoy Central UMC ken kastamet kadagiti adda iti online ket no adda kay dito Manila ay ket silulukat ti iglesia tayo dito Ilocano service dito Central UMC ken ti kabuklan nga iglesia tayo nga silulukat ti iglesia tayo tapno kasta ket tultuloy nga makipaset kayo iti panagdaydayaw tayo ken Apo kakabsat idikalman nalpas iti National Bible Quiz PAC level elimination ket ti mangabak dagiti nangabak idikalman ket isuda ti agbalin nga National Bible Quiz grand finalist tayo into no January katapusan ti January 2026 ket agyaman tayo ken Apo ti nangabak kas representative ti Philippine Annual Conference iti junior level ket datay kapintasan nga balasan ko nga buridik. Ayan, kidawin tayo man. Tumakder man, Casey, iso na. May kadwa nga panagsubli na kas grand finalist, kas representative ti PAC. Ngem ni Jarem Rosales, kas representative ti senior level, iso na ngamin ket second place lang. So, di first place, iti agbalin nga representative iti grand final nga mapasamak to ditoy Central no kas Pangarigan. So adda ti 20 ket innem nga komperensya nga aglaban-laban to ditoy. So 26 conference
entire the Philippine Central Conference, iti iglesia tayo isuda, di gijay ti aglaban-laban to. Kat, no, sino man tag-champion, ay dati pangkabuhayan showcase na kanumot. Hindi, joke lang. So, dijay ti napasamak idikalman, ijay NACS UMC, ti elimination level iti PAC-wide, ti National Bible Quiz. Ket into no Tuesday, ken aging gana Thursday, awan amin nga pastoryo, malaksid ti diakonesa tayo, ada ti clergy convocation mi, nga mapasama kay Rizal Recreation Center, ije Laguna, saan nga natuloy di lawas, gapo ti bagyong Yuan, ngem into no Tuesday, ket matuloy, iso nga da kami nga upat nga pastoryo awan into no 18 to 20. Ken kastamet nga into no Sabado iso ti panakaaramid iti Faith Festival tayo ti district level. So kildawi mi man nga dagitay 365 piso para sa misyon. Ayan, para ti ang tawag nan, mausar dagitoy kas pangsuporta kadagiti misyonaryo tayo, dagiti missionary pastors tayo dito Manila, ken kastamet di Batangas, ken daduma paing aramid iti distrito tayo. So suportahan tayo man, umay kayo into no Sabado, ket idaton tayo dagiti yanaganan datoy piso para sa misyon. So, makatawin di kakamsat, so equivalent of 365. Ket sigon di record, datayo nga Ilocano ti kababaan pa yung tinaitid. Kadi yung upat nga services. Ket naikan dagiti choir tayon, sa pala kumata, may nainayon tapno matulungan tayo iti distrito tayo. Ket into November 26 ito iso ti hanging of the greens during our midweek service. Ken kastamet into no 23 iso ti Thanksgiving Sunday tayo kakabsat. So ken into no 29 ti November maawis amin nga digiti Mayaf nga dati fellowship yo nga marami di Wesley Hall ije UMC headquarter ket maawis dagiti young adult tayo nga makipaset iti daytoy nga iglesia daytoy nga aramid iti komperensya tayo ditoy PAC nga idungulwan dagiti Mayaf tayo ket adala registration na nga 100. Ken kastamet kakabsat nga makipagrik na tayo ti ipupusay ti kabsat ni Mami Levy nga Raquel ket na-cremate iso na idikalman ket inyawid da iso da ijay Sanchez Mira. So pagkalpasan ti cremation na idi agsapa idikalman. So inyawid da ijay Sanchez Mira ket giaman tayo ti Gundaway nga amin dagiti pastoryo ken kastamet ti Lagro di pastor di Lagro UMC ket iso da ti nangidangulo ti serbisyo ti tunggal ni Rabi ijay St. Peter Chapel ijay ito Quezon Avenue. Ken kastamet nga makipagrik na tayo iti ipupusay met ni Emerson Cleo Granado Barciliano. May isa nga dating choir ditoy ket naka ada ijay San Jose Norte Malig Isabela tatta ti bangkay na ket pimusay gapo iti training na kano ije Cavite kas maysa nga forester tinawagak je mother na tatay agsapa ket nakatungtong ko. So titabon na ket into no 22 ijay Malig Isabela kagraduar na nga kas maysa nga forester ijay UP Los Baños. So dijay ti rason na kabsat. So makipagrik na tayo kaliti dagitoy nga pampamilya nga paset nagbalin nga paset ti Ilocano service dito iglesia tayo ni Ate Aida Losero nga kabsat ni Mami Levy ken kastamet ken ni Emerson Cleo Granado Barciliano wenno EJ mas kilala nga nagan na. Sige kakabsat
Tumakdir tayo ket kablaawan tayo man ti tunggal maysa bayat ti panangkankanta tayo ti timpuyog dagiti Kristiyano. Tipuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken nagragsak tayo, ti pamati inanama, kenayan ayat ti aramid day sangkang kamay sa tungpalentay nga ti pilin na. Ayan, ayat, ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ayan, ayat, ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan, ayat, ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Agdaya ay ngada, sang kamay sa ti pamati ken inanama. Ayan, ayat, ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ayan, ayat, ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan, ayat, ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Agdaya kay ngada, sang kamay sa ti pamati ken inanama. Ayan, ayat, ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ti epistola tayo, ti daytoy nga bigat ket masarakan ti may kadwa nga Tesalonica, Kapitulo 3, versikulo 6 ingana sa 10 ket 3 ket kastoy ti mabasa. Kakabsat, itinagan ni Hapo Jesucristo, inbilin mi kada kayo nga adaywan nyo dagiti amin anasadot, kakabsat, adi mang tungpal kadagiti imbalbalakad mi kadakwada. Pag-amoy niyo unay tirebeng niyo at tuladen iti naramid mi, saan kami anasadot iti adda kami ti dinayo. Awan ti inawat mi at tulong adi mi binayadan, ngem nagtrabaho ken nagbannog kami kitde. Nagtrabaho kami ti inaldaw ken rabii tapno di kam agbalin apakadagsinan ti oras siya sa numan kada kayo. Inaramid mi daytoy a pagtuladan nyo, saan nagaputa awan ti kinalintig mi, a dumawat ti masapul mi, no diket pagtuladan danto. Bayat ti kaadami ti dinayo, ibagbagamin idi kada kayo, ta saan nga agtrabaho, saan napakpakanen. Kunami daytoy, tanadamag mi nga adda, kano sumagmamano anasadot kada kayo. Awan kano ter aramiden da, no dikat bumibiyang iti aramid ti sabali at tao. Tinagan ni Apo Jesucristo, ibilin may kadagitoy at tao, ket balyagan na kami ida, nga agbiagda kas may parbeng, ken mangegda iti panagbiagda. Ngemda kayo, kakabsat, masapol adi kayo mauma, nga agaramid iti naimbag. Kidawik man, ti panagtakder, ti tunggal maysa, ti panakaibasa, ti ebanghelyo, manipod ti surat ni Lucas, ti may ka-20 ket maysa nga kapitulo, versikulo 5, aging ganat sa 10 ket 9 ket kastoy ti mabasa tayo. Pagsasaritaan, idi ti sumagmamano kadagiti tattao, ti kinapintas ti templo. Gapu kadagiti agkakapateg, abat bato, ken sagsagot, anaidaton iti Diyos. Makita tayo, amin dagitoy kinuna ni Jesus. Dumteng to ti tiyempo nga awan to
ti uray maysa abato ditoy amabati itiyan na. Marbadan to amin. Maestro, sinaludsod da ken ni Jesus. Kaanon to amapasamak daytoy. Ket anyan to ti pakakitaan a dumtengen iti tiyempo apan nakaaramid na. Agannad kayo ken saan kayo nga paalilaw. Kinuna ni Jesus. Adunto dagiti umay ket aramaten da itinagan ko akun kunada siya ti Kristo ken asidigen ti tiyempo. Ngem diyo patpatyen ida. Di kay agbuteng no damagen nyo nga adda dagiti gubat ken ribok masapol ang mapasamak nga umuna dagitoy. Ngem di na kayat na asawen nga asidigen iti panungpalan. Kinuna na pa'y aggugubat to dagiti nasyon, agririnaut to dagiti pagaryan, addanto dagiti nakaamak agingined panagbisen ken angol dagiti nadumaduma adiso, ken iti tangatang nga agparangto dagiti nakabutbuteng abanag, ken nakaskasdaaw a pagilasinan. Ngem sakbay ang mapasamak dagitoy tiliwen da kayto. Ngem dagiti tattao ket idadanes da kayto. Maidarum kayto ken mausig kayto ti uneg dagiti sinagoga ken maibalod kayto. Gapo kanyak maisalakan kayto kadagiti arari ken agtuturay. Daytanto ti gundaway yo, nga mangipakaammo tinaimbag adamag. Imulayo ti panunot yo, diyo pagdanagan no anyaman ti isungbat tayo. Tasyak met laing timangted kada kayo, kadagiti sao ken sireb, adinto masupyat wenno masungbatan dagiti kabusor yo. Yawat da kayto kadagiti naganak kada kayo, dagiti kakabsat yo, dagiti kakabagyan nyo, dagiti gagayem nyo, papatayen danto iti sumagmamano kada kayo. Guraen na kayto, dagiti amin at tao gapo kanyak, ngem awan to uray may salaeng abuok amapukaw ti uloyo. Babaen ti panagibtoryo, maisalakan kayto kadagiti bagbagiyo. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal maysa ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sao manaragsa sa ama mabiyag. Ti sao anaragsa sa ama mabiyag. Amen. Mga gantay nga ti mensahe, babaen ti kanta nga ted kadatayo ti Ilocano Coro.
Agyaman tayo, iti mensaheng impaay, digiti koro tayo. Ken bigbigin tayo met, ti presensya, iti gimong tayo, ni Ma'am Madrid from Rojas. Ayan, agyaman tayo. Kan kasamet ni Kuya from Davao. Ayan, kidawi pa nagtakdir na ni Kuya. Ayan, naggapo pa iti Davao. Agyaman kami. Ti presensyayo dito Ilocano service. Iti daytoy nga kanito. Ti umadanin nga yaay ni Apo. Ti binasak nga teksto, ipakita na ti tunggal maysa kanya tayo nga umadanin ti panagururay tayo iti panawen ti Adviento. Awisen na tayo kas maysa nga iglesia nga saan tayo kuma nga agbuting no diket buyugan iti nauneg ken panagtalinaed ken addaan rag-o kas maysa nga iglesia iti panawen akas kadagiti mapaspasamak sigun ti binasak kada kayo. Ammo tayo nga manula nga Domingon kakabsat into no Domingo Domingo ti panagyaman o wenno Christ the King Sunday ket daytoy maudi nga Domingo iti Nobyembre ket umuna nga Domingo ti Advento nga isu daytoy ti panawen nga panagururay panagsagsagana tayo ti umadani manen nga isasangbay ni Apo Jesus ti tunggal maysa kanya tayo. Kas ti teksto nga binasak kada kayo ni Jesus ket magmagnada kadwa na dagiti adalan na. Ket nakita da iti nakaskas daaw nga templo ti Jerusalem. Nga daytoy nga templo ket naaramid unay ti siyempre nabingbing di batuna, napuskol, natibker, ken awan ti maka panunot no kasano nga marbada ito nga templo gapu ti panakaaramid na. Isot gapu na diyan ti verse 5 kinunana mas daaw da tayo di pagsasaritaan da idi ti sumagmamano kadagiti tattao iti kinapintas ti templo, gapu kadagiti agkakapateg abat bato ken sagsagot ana idaton iti Dios. Nga mangisimbolo nga gapuanan ti tao ken na Diosan ken ti Dios kadagiti biag dagiti Hudyo kadagiti panawen nga dayta. Isu nga pagsidaawan da, iso nga kinunana pa yung verse 6, makita tayo amin dagitoy kinuna ni Jesus. Dumteng to ti tiyempo nga awan to uray maysa abato ditoy amabati tiyan na. Marbadan to amin. Nga no kitan tayo kakabsat, gapo kadagiti gubat, ginginid, dagitoy dagiti pagilasinan nga kas kinuna ni Jesus. Ket dagitoy nga pagilasinan kakabsat nga mapaspasamak iti sangalubongan ket isut mangteg ti panagkintayeg wenno panakasdaaw ti tunggal maysa kada tayo. Ti pagsidaawan dagiti adalan ti templo idi imbangon ni Hari Herodes daytoy nga bato ket ipakita na iti kinatalged. Kastamet ti panagdaydayaw, ngamin daytoy ket pagtaingan ti Dios. Kas pangarigan ko malay ti iglesia tayo daytoy, manu nga tawinin. Binomba idi panawen iti Japanese time, ngem daytoy nga pundasyon ket daytoy pay lang ti inusarda. Kas lakas jay kuma. Awan ti maka panunot no marbada ito'y nga iglesia, kas pangarigan, kas diti ka pampanunutan, dagiti adalan ni Apo Jesus, ken dagiti tattao idi. So, dagiti kakadwana, agnanayon dayta nga impadtumet ni Jesus kadakwada, ti pannakadadael na.
babaen kadagiti puwersa dagiti Romano iti dayta nga panawen. Isut gapuna impakita na nga iti panawen iti panungpalan nga aggugubato dagiti nasnasyon, agririnaot to dagiti pagarian, addanto dagiti nakaamamak agin gined, panagbisin ken angol dagiti na dumaduma adiso ken iti tangatang agparangto dagiti nakabutbuteng abanag ken nakaskas daaw a pagilasinan. Sana pa'y insaruno ni Apo Jesus nga tiliwendan to dagiti tattao idadanes da kayto, iyawat da kayto dagiti nagannakyo kada kayo, dagiti kakabsatyo, dagiti kakabagyanyo, dagiti gagayemyo ket papatayen da kayto ti sumagmamano kadakwada. No kitain tayo daytoy ti padto ni Apo Jesus kadakwada nga mabali nga mapasamak kadagiti maudi nga panawen tayo kakabsat. So iti panawen tayo masaksyan tayo daytoy. Isut gapo nang adda dagiti didigra danarudor dagiti baybay ken dagiti dalluyon, gubat ken dagiti personal nga pannubok ken nga mangsubok kadagiti pamati ti tunggal maysa kanya tayo. So no kitain tayo kakabsat dagitoy ket pakdaar ni Jesus ti tunggal maysa kanya tayo. Isut gapuna ka kinunana agannad kayo ket saan kayo apaallilaw kinuna ni Jesus. Adunto dagiti umay nga aramaten da tinagan ko akunada siyak ti Kristo, ket asidigen ti tiyempo, ngem diyo patpatyen ida, di kay agbuteng, numadamag yung nga adda, dagiti gubat ken riribok, masapol ang mapasamak nga umuna dagitoy, ngem di na kayat asawen, nga asidigen ti panungpalan. Dagitoy ti pakdaar ni Jesus, ti tunggal may kanya tayo. Ket dagitoy, dagiti pagilasinan, mangipalagip kada tayo ati Diyos ket pulos adina inkari nga awan ti pannubok dumteng ti tunggal maysa kanya tayo nge magyaman tayo tani Jesus ket inikkan na tayo iti kari nga isunat mangiwanwan ti tunggal maysa kanya tayo. Moyo kakabsat amoyo adda dagiti iglesia nga ti pakaberuburan da ket dagiti mapasamak kadagiti maudi nga panungpalan. Agannad kayo, ilako yun, dagiti sansanikwayo. Kinaduma-duma pa nga ibagbagada, asidigin. Ngem saan nga dijay ti pamati tayo, kas maysa nga Kristiyano, ngamin no dijay ti nakasentro kadagiti pampanunot tayo mangtid ti danag kanya tayo buteng ket awan maaramidan tayo tapno agbalin tayo nga naimbag nga adalan ni Kristo. Ngem ti ipaganetget kanya tayo ti iglesia tayo nga tilikudan kadagitoy nga mapaspasamak saan nga dagitoy kumati sentro ti kapampanunutan tayo ngem agtultuloy tayo kas maysa nga adalan nga usaren ni Apo Diyos nga mangted tinamnama kadagiti sabsabali. So nga no adda mangibaga ilako mo nanay Mami Levi o ni Mami Ching dati solar mo tani umadanin ti pagarian ti Apo hangkay mamati jay kakabsat. Oo. Saan nga digijay ti sentro iti pamati tayo. Ngem agaramid tayo kadagiti agtultuloy dagiti kinaimbag nga mangipakita ti kina adalan tayo kas pasurot ni Kristo. Ti mensahe tayo mga kakabsat ket nairamot tinamnama kuma. Babaen ti panagibtur tayo. Maisalakan yunto dagiti bagbagiyo. Ngamin kakabsat saan tayo nga exempted kadagiti panagsagaba. Yawat da kayto kadagiti nagannakyo kas kinunana ti binasak tatay.
Siyak tumetlaeng timangted kada kayo kadagiti sao ken sireb adinto masupyat wenno masungbatan dagiti kabusoryo. So ipakita ni Apo Jesus nitong galmay sa kanya tayo. Dagitoy ket saan nga agnanayon. Ngem ti panawen iti umadanin nga isasangbay ni Apo Dios. Padpadaanan na tayo ito. Padpadaanan tayo tiyaay na tapno mabalbaliwan. Dagiti kapadasan tayo nga imbes nga ti pampanunutin tayo ket ti pannakadadael ngem adda kuma ti ragsak rag-u panagibtor pigsa nga mangpaneknek kas adalan ni Kristo. Umuna nga kayat ko nga ibati ti tunggal may sa kanya tayo kakabsat mailasin tayo kuma dagiti pagilasinan ti kinaawan tinamnama. Kas ti panawin tayo tata, iti madama nga mapaspasamak, ti kagimungan tayo, nukit-kitain tayo, kas laawan tinamnama, ti pagilyan tayo. Gapo kadagiti mapaspasamak, layos, panlakaperdi, ti aglawlaw tayo, gapo kadagiti aramid, ti sabsabali. Ngem, babaen daytoy kakabsat, maysa anapateg kumanga disiplina ng runa kadagiti panawen nga kinaawan ti seguridad gapo kadagiti panubok kakabsat. Daytoy kumati kagagalad tayo. Natural nga matnag tayo kadagiti makakarit nga kasasaad nga buyugan ti buteng ken kinaawan namnama. Ngem mailasin tayo kuma kakabsat. Ket awisen na tayo nga dagiti panawen nga adaan ti panagdanag kakabsat maparegta tayo kuma babaen ti pamati ket maaddaan tayo kuma tinamnama kakabsat. Ket dijay kuma ti kagagalad tayo kayat naasawen anasariri tayo amang paliiw kadagiti mapaspasamak ti lubong ken dagiti biag tayo babaen ti na espirituan nga banbanag kadagiti biag tayo. Kas maysa nga adalan na. Saan kadi nga tinasantuan nga surat nga nairamot kadagiti bibiyag tayo mausar dagitoy tapno kastakit nang nangruna nga mapadpadakkel pay dagiti pamati tayo nga saan tayo kumaagdanag kadagitoy iso nga ibagbaga tinasantuan asurat nga di tayo agbuteng ket ipaay tayo, ket ipaay ti sirib ni Apo Jesus kadagiti agibtor, ket ingkarina ti tulong kadagiti panawen nga addaan ti panubok nga mapasamak kadagiti biag tayo. Sa pangarigan ko madagiti mapaspasamak kadagiti kabibiyag tayo, mailasin tayo kuma nga nudumteng ti panagriknam ket awanen tinamnama. Adda ti kari ni Apo. May kadwa kakabsat kadagiti panawen tayo tata adda kuma panagibtur. Daytoy ket maysa nga prinsipyo tayo kumakas na mati nga adda kuma ti panagibtur tayo. Mapapigsa tayo kas maysa nga namati ken Kristo. Isut gapuna kunana di verse 12 to 19 insagana ni Jesus kadagiti adalan na para iti panakay dadanes, ipalagip na kada tayo iti panagibtor. Nga tilikudan kadigiti mapaspasamak, kas binasak kanyayo, ada ti gubat, ada digiti daduma pay nga mapaspasamak, itaglawlaw tayo, ngem makita kuma kadigiti biag tayo ti panagibtor. Ket may papanda ito'y tapno mapaneknekan ti kinapudno ken pannakabalin ti Dios kadagiti biag tayo. Takas ingkari ni Apo Jesus isunto met laeng ti mangted kada tayo babaen kadagiti sao ken sirib. Tapno kasta maikan na tayo tinamnama. Ket maibturan tayo no anyaman dagiti biag nga dumteng nga panubok kadagiti biag tayo. So makita ko kakabsat ti panagibtur.
Dayta ti kagagalad tayo kuma. Bayat ti panagururay tayo ken Kristo. Panagibtor. Kadagiti biyag tayo. May katlo, patanurin tayo ti puso nga daan ragsak. Daytoy ket awis tapno agrag-o tayo. Agragsak tayo. Gapu kaligiti aramid ti Dios. Iti tenga kadagiti panubok tayo. Kas kinuna iti United Methodist tradition, this joy aligned with the emphasis on grace-filled living, encouraging speakers and laity alike to embody the gratitude as witness to God's renewing power. Aramid nga mangontra kadagiti pagilasinan ti panungpalan. Kas ti gubat, ginginid, ken pannakaidadanes, ket babaen ti mangbalbaliw nga aramid ti Espiritu Santo. Sadyay ti linteg ti Dios na isurat kadagiti puso tayo, amang pataod ti bunga, iti ragsak wenno rag-o kadagiti bibiyag tayo. Makita latta kuma. Kitain nyo, dagiti interview, no, kitain nyo, di Cebu. Ore kas di tinapasama kanya na, kaya dadagiti interviewin da, kasla makitam pa lang ti isem kanya da. Makitam pa laing ti namnama kanya da. Kadagiti biyag da. Ket dayta tinagpayduma a kagagalad tayo, kas may nga Kristiyano, dito'y pagilian tayo. Saan ang mailibak ti panubok kakabsat? Adda dagiti karit, bayat ti panagururay tayo. Ngem ti likudan iti dayta, rambakan tayo ti kinaimbag ti Dios nga agturong, iti kagagalad nga panagibtor. Tapno mapalasan tayo, makita kada tayo, ti puso nga addaan ti ragsak. Iladawan ti kasuratan ni Apo Jesus nga addaan ragsak kasagot ken bilin ti Dios kada tayo. Kas kinunana iti Pilipos 4:4 kunana kankanayon kuma nga agrag-o kayo iti Apo kunak manen agrag-o kayo. Isurum kanyak ti dalan nga agturong iti biag ti kaaddam kanyak punwennak ti rag-o ket ikanak ti agnanayon aragsak kas kinunana ti salmista ti 16:11. Isot gapuna kakabsat, ti likudan kadagiti paspasamak, inaldaw kumanga utuben tayo, ti kari iti baro nga parswa nga impaay ni Apo, ket makita kada tayo ti ragsak ken rag-o. Isot gapuna nga rod kakabsat, ti daytoy nga Domingo, kunaen tayo nga kasla ipakita na iti pre-Advent Sunday, no kitkitain tayo, ti iyaay, balaag, pamagbaga ni Kristo, ti umadanin nga sangbay ni Apo Jesus. Ngem sigurado nga umay daytoy nga aldaw kakabsat. Aldaw nga kasapulan nga makita ti kinatalged, nga awan patinggana, makita ti rag-o, namnama, panagibtur, kadagiti bibiyag tayo. Ket aginggana iti dayta, ti Diyos, ket di na tayo baybayan, ngamin, babaen kadagiti karina, babaen ti pamati tayo, ti Diyos, inikan na tayo, tinamnama, gapu, ti pamati tayo kenkwana. Isut ka po nangarod kakabsat, ti intay panagururay manen, ti panawen ti Adviento, amok nga adupay, dagiti iparangarang ni Apo Diyos. Ado dagiti kayat na nga ibati, nga sursuro kada tayo, kadagiti panubok, karit nga mabalin nga pagdalanan tayo. Ngay magyaman tayo kadagiti sauna, karina, nga mangted tinamnama, panagibtor, tapno agtultuloy tayo nga agserbi kenkwana. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Panawen ti panagyaman ken
panagidaton. Ti tao ang pagtalkan kadagiti babasit a banag, mapagtalkan tumet kadagiti dadakkel. Ngimti saan ang matalek kadagiti babasit a banag, saan met ang mapagtalkan kadagiti dadakkel. Idaton tayo amin dagiti agkapullo, karkari, daton, a panagyaman iti altar. Maawis tayo met amin dagiti kakabsat tayo nga naka-online, nga maramat da nga mabalin nga ited dati offering dati online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church nga naiparang kadagiti screen tayo. Tuy sagot nga yegni, nagtaod ako pamin, kalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, ay wan mi apudno, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Siyayaman ken siraragsak kami nga mangidaton kadagiti biag mi, kastamet kadagiti daton nga na materyalan o Apo. Idaton mi isu daw Apo, ket agtultuloy nga mangipakita ti panagyaman ti tunggal maysa kada kami gapu ti kinaimbag mo, kinaparabor mo, ket agtultuloy kadi nga mausar met digitoy ti panakapasdek iti pagariam. Ken iparukpok mo ti nananay a bendisyon kadagiti anak mo. Tapno agtultuloy damit nga bendisyon kaligiti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Agtalinay tayo nga nakatakter, bayat ti panangkanta tayo, ti panagyaman, ken panang disipulo. Yakut ala
San Juan asaong, itlek amin kukwakon, umdasan arang kapo, umdasan arang kapo. Kakabsat ngin Kristo, sakbay ngagkararag tayo, maawis kayo dito isangwanan, dagiti adati pagyamanan na, dagiti adati araraw na, kiddaw na kinapo, maawis kayo. Bayat ti sangsang kamaysa tayo, panagkararag. Kararag tayo. Tultuloy kami nga agyaman o apo keng ka. Gapo ti kinaimbag mo kadigiti bibiyag mi. Tinaglabas nga lawas o apo. Kaya tagyaman kami ti gundaway nga impay mo tapno sang kamaysa kami nga agdayaw. Kaya nagyaman ti kinaimbag mo, kinaparabor mo kadigiti bibiyag mi. Yaman kami met ti presensya ti tunggal maysa kadigiti anak mo kastamet kadigiti adati online. Tultuloy mo kadi nga ipaay dagiti kasapulan, parukpok ti nananay nga bendisyon, kadigiti amin nga aspeto ti panagbiag daw apo. Anyaman dagiti dawat da, kas kadigiti anak mo dati sangwanan, ken kastamet kadigiti adati pagtugawan, ken dagiti adda iti online o apo. Ammom dagiti nilaon dagiti puso ken pampanunot da. Ammom dagiti kiddaw araraw daw apo. Dawe mi kadi iti asim ti parabor mo apo. Ket sangsang kamaysa kami o apo. Nga mangitag-ay tinagan mo o apo. Padayawan da ka. Gapo taamumi nga naawat dan ti sumbat ket impaay mo o apo kadigiti biag da babaen ti pamati daking ka. When apo, bendisyon namat dagiti kakabsat mi nga dati sagsagubanit da sakit. Paay mo kaditi nananay apan nangagas mo kanyada. Babaen kadigiti makan, agas, dagiti mangagas, pagagasan, taripato, dagiti pamilya o apo, kenda dumapay. Ket mangnamnama kami o apo, ngayon sublimon tinananay nga pigsa, tapno mausar mo pahay, dagiti bibiyag da, tapno agserbi ken ka, ti komunidad ken kadigiti pamilyada. Karkararag mi o apo, iti biyag, dagiti kakabsat mi, nga nagkasangay, agyamang kami, ti maysa nga tawen manin, nga impaay mo, mangipakita, ti kinamanagayat mo, kadigiti bibiyag da. Kastamet kadigiti nakaabot ti anibersaryo, kadigiti kasarda. Tultuloy mo met nga bendisyonan. Ket repetem ti tunggal pamilya, ti adaan pamati, adaan maysa panagserbi, keng ka o apo. When apo, bendisyonam ti tunggal maysa kadigiti anak mo. Amok adda digiti araraw kiddaw dawat daw apo. Ngimsika ti makaammo. Ket mangnamnama kami nga inawat dan ket inpaay mon. Astamet o apo nga bendisyonam dagiti kakabsat mi nga saan nga nakaumay iti daytoy nga kanito. Gapo iti aramid ti aglawlaw mi. Bendisyonam isuda. Tarigagayam mi o apo nga sikamat ti mga yuwan kadigiti bibiyag da. Kastamet nga sikatag tultuloy nga makikaada kadigiti kakabsat mi nga naapektaran iti bagyo o apo. Kastamet kadigiti adda digiti panubok kadigiti bibiyag da wen apo mabinsan kadi manen ipaay mo ti sireb mo ti grasyam ti parabor mo kadigiti bibiyag da. Tapno agtultuloy nga mariknada tinagpayduma nga adaan pamati ket agtultuloy da nga agserbiken ka ket mausar mo kas pammaneknek kadigiti sabsabali dagiti bibiyag da. Wen apo, yaman kami, bendisyonan na kami apada-pada o apo.
ket maminsan ka di manen nga pakawanen na kami. Kadagiti amin nga nagbidutan mi. Amin nga nagkurangan mi ken ka. Ket pabarwen na kami, kaasyan na kami, ket usaren na kami, kas igam mo, sakam, dilam, iti amin apanawen, kadagiti lugar nga nangayabam kanyam. Kanakam tinananay nga sireb, tapno saan kami nga agkurang ken nagkamali, iti daytoy nga lawas namanen, no di ket sikati may tag-ay, kadagiti bibiyag, titunggal maysa kanyami. Daytoy iti dawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Gloriam agnanayon sa pulektinal daw. Amin a panunot ko, inkain nakirukbab, inkain na irukbab. Amen. Tiang akin anak uwan, kay Espiritu liriwan, dayawen na ipanguna, pilangit ken itagan. Amen. Kakabsat ko ken Kristo tigimong tayo ket nalpasen. Ngem ti paragserbi tayo ket agtultuloy. Isunat iyagtay ti mensahe tinamnama, ayat ken talna kadagiti agkasapulan. Agtultuloy tayo kuma, kas agbiag nga adalan na, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.